Yuav mus California noj peb caug nrad, peb cov niam tais mus xyuas Xau Ye. Hnub no mas tag ntuj, hnub thib 19, mus li 10 hnub peb mam rov qab los na. Action no na, tus no cab los npliam thoo npliam yaj. Yog no ua li plaub tsib lub hlis ua ntej kuv ua, koj twb ze 16 kiag los yog? Pib 17 los, koj twb 16 ib theb plaub tsib hlis los hauv koj na. Ok, qhov no yog cov customer tab tom yuav nkag los. Zoo no thiab cov npav no na, no ces los them nyiaj li no, nws lub peb npav no ces tas ces los zaum ces tas lawm xwb. Tej npav nyob teb chaws Amelikas no zoo no na, Minnesota no cov npav mas zoo li no. Tab sis kuv xav tias nyob lub teb chaws no ces feem ntau yeej zoo li no cov npav. 10 hnub, 10 hnub mam los. 29 rov qab los ne. 29 rov qab los ces tej zaum mas thib ob thiab kuv mam rov qab nrog nej hauj lwm. Ob no ces Yog cov passenger hnub no coob thiab os. Yog, koj ua lawv pab kab no na, ntsis txog downtown mas puv nkaus li, tej zaum tseem stand lauj thiab sometimes ne yog. Los yog, koj ib tsav kab no everyday yog. Kuv thiaj hais tias yuav tau thaij yus lwm hnub, tab yog hluas no yus tsis muaj yus mas lawv mas nrhiav tsis laib ua thaij zoo kom yog coj pom yog coj tseeb na. Yog driver Hmoob no ces no ces coob ua Twin City no yog, kuv xav tias ze pua leej yog. Ob lub, tsib lub nkawd tag nrho ze pua leej yog. Twb tsis xam cov npav me li os, lwm lub company npav me Hmoob tsav na. Ua siab, tau ntsib koj. Mam thaij thaij. Xwb tiag. Approaching Cayuga Street. No neb chim tas xuab moos los no ces nws mus nres rau tim lub garage tid no yog ces nws muab ntxuav los muab sam tso zoo ces peb mam tag kis peb rov qab tuaj caij no yog peb tuaj tsav no mas. Ib tug customer nyob qhov no tab tom yuav los nce lub npav no. Zoo no thiab tiag, peb tau hauj lwm no yog kwv tij Hmoob tuab neeg, qhov no kuv nyob teb chaws Amelikas mas peb cov lab xaib luag hais tias general public, peb tsav npav peb thauj neeg puas tsav puas yam na, rau yog neeg ib ntawm kev thiab ces lawv los nce ces yuav tsum qhib qhov rooj xwb ntag. Txoj kev no tsis los qhib tas los, dab los yeej qhib. Kuv thauj tau, kuv thauj tau dab los kuv xav no rau qhov tias nyiam tswb, kuv nres tsis muaj neeg tawm ne, ntshe nram qab tsis muaj ib tug neeg sav. Kuv mus qhov no rau cov yim no, lawv kaw txog 52 kuv tawm ntawd lub niag Hmoob Muas lub tsev pam tuag na, kuv tab tom yuav luag tawm ntawd cia li rub tswb ntawd, tsis muaj ib tug neeg li hos. Kuv ntshai tas li thiab, rub tswb kiag ntawd lub tsev pam tuag kiag thaum ub mas lawv kaw 52 ces peb mus ces peb nkag hauv txoj niag plaiv dom ces mus ntawd ces peb mam li rov qab tawm nce saud na yog. Txhais tau tias koj thauj laib dab mas npaj ntawd na. Yog txog kiag lub tsev pam tuag ntawd ces cia li rub li tam sim nrov li no thiab, yeej tsis liab ploog no tab sis kuv saib tsis muaj ib tug neeg li. Kuv twb ob peb npluag ua li koj na, muaj zaum pom muaj neeg tiam sis mas tej zaum mas xav tias lawv rub yuam tswb yuam kev, muaj tej zaum tsis muaj neeg no. Phau e ntawm tsis muaj neeg tseem nrov tswb nrov nres tsis muaj neeg tawm. Koj tsis tau. Dab no yeej muaj tiag thiab dab no. She gonna get out right here? Yeah. Okay. Ntev ntawm no. Qhov ntawm no lub hoo maum Region Hospital loj tshaj plaws nyob peb Twin City na. Peb txoj kab npav uas 71 ces los kiag qhov no, rau 18 thiab 71 los qhov no, yuav mus rau downtown. Kuv coj lub 54, peb paub tias peb nqis qhov twg mas yog? Nqis rau peb.